of the kingdom, it's very broad. I mean, I'll get we babe overnight, I'll get we babe a fortnight, but it takes time to capture in nature that it takes time to capture the whole of God. That is why even the Bible teacher will teach because that is why we teach that will teach the people of God. Amen. So it takes time to know God, but no is the person I'm sure about this salvation. This one, there might be a lot of things that I'm still learning and seeking to know about God and about the kingdom of God. But one thing I am sure of is salvation. I am saved, and it's this on my figure. In figure, izinto ezintathu noma awukazinto, but into ezintathu ifika nazo ngesikhathi uphakamisa isandla ungena kuYesu ungena enhliziyweni yakho. Number one, uxolelwa isono. So izinto ezintathu are the confidence and the backup of my belief in God. Amen. Ukuthi number one, ngixolelwe isono. Number two, ukwenza ilungisa. Number three, ukunikeza ubomi obungunaphakade. Sisika discuss philosophy, ideology, whatever, but first izinto ezintathu lezi andikho discuss ndiyazikholelwa uba une-energy ukuphikise ndingangaphikisani nawe, but ke ezi zinto andiguquzi. I am sure ayithola igospel, ayithola and must uyithole your spirit, ispirit sakho umuntu wakho wangaphakathi ungqinelana nomoya kaThixo uba usindisiwe. Your spirit must attest okanye masivumelane nomoya kaThixo usindisiwe. So umoya wakho uyangqinelana nomoya kaThixo uba number one, because the gospel, it comes with these three things. Number one is an uxolela kwezono. Number two, ukwenza ilungisa. Number three, ikunikeza ubomi obungunaphakade. Ngesikhathi uthola uJesu noma awukazitholi zonke ezinye izinto, but once umamkela uYesu, you must be sure that your sins are forgiven. You are made right with God. You are the righteousness of God. Number three, you have eternal life, the life of God, the God kind of life. Ezo zinto ezintathu funeka kube mental make-up yakho bazikhona. So now get concerned uba ezo zinto ndizithole. Loo nto indenza uba ndithi ndayithola igospel, I found Jesus, ndahlangana naye uJesu. Amen. Ndahlangana naye, ndingamfuni, ndandimisela, ndimitsotsi, ndikwi-drugs, ndikwi-gangsters. Isaqala futhi ungathi ngene egiyeni. Ayingathi ngene egiyeni, ipassion ingathi yakhula iba strong. Ndifumaneke into okuthiwa yinombolo. Ndili-gangster, ndili-28. Ndili-28 qaleka elalini lentuba ayekhona ama-28 nama-26, but yayiqala ngoba ngathi ndimncinci ngomncinci njengalo. So ilibhongo lento iqala ndiqonda uba ndifuna kwiminyaka embalwa ezayo ndibe sendiyi-general, because kwi-gangster kusetyenzwa ngamagunya nezitebiso. They are ranks. You climb to the ranks. Amen. So the more ufumane ranks, the more you get power. The more ufumane ranks, the more you get power. So uyafika igospel inhloko isatebhri ifuna ukuclimba istages ne-ranks ze-gangsterism. Amen. Ingqondo igcwele i-drugs notshwala. Amen. But wafika uJesu, ngibheka e-court, ngizoya e-court. Into yandenza uba ndamkela uYesu kungoba ndandizoya e-court kuba kwakushunyayelwe ndingenalo eliyatyala, ndingafeyisanga i-charges. Ndandifeyisa i-charges zerobha. Ndandingaqala ukuba ndandibanjelwa i-minor cases. But this time around, that was the case, and I need to make charges.
ezazuzondigweba iminyaka engekho phansi kwe-15. So ngesikhathi lo washumayelayo wamosha ngokuthi there is nothing impossible with God. Yakandenza lonto but akaqhubeleka nentshumayelo akezoyivala wathi noma yintoni that threatens your life, noma yintoni that threatens your future, noma that we gangster, but this time kanifika because that in 20 you have spent iminyaka engekho ngaphansi kweminyaka e-15 nje. So that lendoda xa isithi noma yintoni eyoyikisa that threatens my life, yabona ijele ithreatisa i-future yawo. That's bona ndisiya at that time I was 20 years, ndandina-19 yogqiba 20 years. That's bona ndizawuhlala into engaphaya kwe-15 years ethe that I don't want to go to jail. Andifuni yokuthatha iminyaka eminintsi kangaka nje. Xa besithi lo tata akho nto engenzekiyo kuYesu, mandiye kuye, ndiye ndiyomthatha ndiyomzame lo Yesu. Ndamthatha uYesu ndamamkela. It was on Saturday. On Monday ndabheka esikisiki kayisi yethu yayixoxela esikisiki. Ndandisuke ekhaya ngoJanuwari ndiyofunda eGqungqushe esikisiki. Ndasiya isikolo after 2 weeks. NgoFebruary bafaka imali yokutya nerent. NgoMarch, ngoApril, ngoMay, ngoJuni ndabantu. Akuphela uJuni ndaphuma ndagoduka. Amen. Ndayozixela ukuba bese ndisiyeke kwakudala isikolo. So wabakhona lomthandazo owafika ekhaya, wabakhona i-home visit, kufika ekhaya otata balapha eMthatha. Engangelizwe abanye ngabaseMthatha City, abanye ngabakwezinye inkonzo. uDabs wami wayikhonza eMthatha City. Kuthiwa ngumama uVava nguye owa-organize that home visit prayer le endasindiswa kuyo. Wathi uShumayeli ayikho into engenzeka uThixo. Ndamamkela uYesu. On Tuesday ndabheka ekhonto ndafikwa ityala lawo. Ityala so kwanyanzeleka ukuba kwenzeke lo mqondiso wokuba ityala licikwe. Indoda izondibamba izobonisa amapolisa apho ndihlala khona, yathi xa ingaphuma lo mfana sizombulala. But emveni koba ndamkele uYesu, lo mntu wayesithi xa ndiphuma ndizombulala, uthi ngomlomo wakhe mandiphuthu uthi alicime ityala after ndamkele uYesu. So on my way back home I was convinced. In fact kwafika uYesu kundiseteksini ndiphinda ekhaya. Wathi ndinguYesu Kristu waseNazaretha. I am the reason the case has been withdrawn. Wathi ndingunobangela uba ityala licikwe. That day is the day I will never forget in my life. It is still as clear as if it was yesterday engqondweni yam. Ndisenepicture ndandihlele backseat, ndihlele ecaleni ngasefestireni. Wafika uYesu eteksini kudlala igqom kunyuswe ivolume. Abanye bancinilile bayasela, but uYesu uhleli nomntu apha phakathi eteksini. Sisimanga lento kaYesu. Ndine-encounter phakathi kwabantu abayi-15 eteksini. Abantu baphuza isavana kwidrayive unyusa ivolume, kodwa phakathi kweso siphithiphithi unomntu ohlangene noYesu phakathi eteksini. Abantu ababoni kwahlinyembezi. Ndandexoli ndajonga efestileni endleleni because ndintento ethi bazawuthi ndikhamiswa yintoni, ndibethwe yintoni indoda engaka yasuke yakhala. Bahlinyembezi for 2 hours non-stop. Ndisuka esikisiki ndayongena eMountain okoko ndikhala ndivijoy ngaphakathi kwam because when Jesus has come kuyavakala xa ifikile. Ndivakamnandi ngaphakathi kwam, ingqondo imane ithi uzoyiyeka kanjani nombolo, kodwa inhliziyo into ethi impilo yakho iyatshintsha namhlanje. Ndivijoy, ndivukole ndingazange ndaluva, kanti kufike igospel ifikile. Ngoba ifikile kuyavakala. Ifikile kuyavakala. Especially ayifike umntwana omtsha abiyazi experience yokusindiswa una-50, ndisindiswa ndina-19 years approaching 20. Ayifike emntwini omtsha tata kuyavakala. Ngaphandle uba ayifani lento esayithonayo, ngaphandle uba kunegospel yaseMthatha yaseMountain evela ntshuni yabamhlophe, but le yasePhayiphineli ayifikile kuyavakala. Kuyavakala because uThixo ingamandla. Uzazinazikhope endaba ezilungileyo zingamandla sisindisa uGrike noJuda. The gospel of God is power and
Ikospeling one besa ikolayo. Ikospeling one matoke. It is because when nobody's ile tu masaku tule. The content the Bible na the Bible. The top basani ativana no Yesu tule. The top basani Bible na ikati tu eni nayo. Sani tini vele. The top basani sani kunyula mapostile. Bring up countless with aiko the top basani. That means the top basani was nobody. But don't even know Jesus. No part of the church. I'm a boss of Tula. It's what no mama law. What can a partner just come away after the what is hard anymore? But come and see the man. I am amazed your poor. And it's the concern of my heart. The gospel because if I was here as a woman and I want my pool, I look at the man in this committee, but that's people even and the amount of importance of fathers of us for the sign of God who are the very tornado he may have told an apostle who are not thinking of a crew the apostle is at the battle what kind of the gospel as it to desire since what time have we in service but all throughout the week we keep silent we are quiet what kind of the gospel the gospel in time you may I should never have a foodies because they are about to have seen this way. But our young people, our young ladies are quiet. But who I want a car. Here we are, please. But I think I smell good gospel. And I think it is somewhere. Come on, in a jacket is a man. I say you do not do. Please, do anything stop it. Stop inspection. Or can you evaluation whatsoever assessment who are the gospel you don't ever speak. You don't ever think us even the sun. Oh, what can you do? Shit. Significantly, I think of bringing JS. Isai Nova. You want to this is not being that we cannot really consider. But the signs of we are losing something, we are missing something. Now, I think the Holy Spirit in the upper room. One common thing that they did, they witnessed about Jesus. Before my Bible school, before my Macupinas committee, before my Tony school doesn't come, before my prophet, but we go don't come as a prophet, and I saw the fathers and the yes, we go don't come as a death and as we, and Mamela, who are British was this reading chapter 2, and guess this what the tongues is, but come Sumayela, to a dead one, a dead and a foreign language, a sense of my own everything. And guess what is just like, they won't look like Kabashanda. I'm going back, I'm not against the tongues. I'm going, but before it was felt, I think, okay. So in other words, it's sign of the boldness, no better ways. The sign of the Holy Spirit is the boldness to speak about Jesus with calm and free and man. His hand is upon him, the reason was not told, it's because I got told. The reason we do is because I got told, because the moment they told the Holy Spirit, they became bold. But because in boldness, when that because I know, can you fathers and ways before we get to this week, can you fathers and ways before we prophet, we get to get real dimensions of the Spirit, but what you want to
Jesus. Noma ungasazi iGrike, fakaza ngoJesu. Nendaba yokufakaza ngoJesu ayiphelelwa. Amaxesha yafika adlule. Usimile sithi uYesu uyasindisa. Yasindisa uYesu. Noma bayazi iBhayibheli. Intombazane yaseSamaria yayingenayo i-discipleship class, yayingenafakwa kwi-beginners class, yayingenayo egumbini losisi. But into yayenzayo yayizana imibode. Ayiyelwa gumbini leyo ayiyelwa Bible College, ayiyelwa Assemblies of God nase-Faith Mission. Iya ngokuthi uyikhole enhliziyweni yakho. Once ingene enhliziyweni yakho ikuphushe ebantwini, uyobaxelela izani libone. Zani libone. I-gospel yafika kumu ndine-drugs. 9 years addiction ye-drugs. 9 years addiction ye-drugs. But mayifika i-gospel yakhupha i-drugs engqondweni. This gospel is powerful. So powerful. It's so powerful. So powerful. So powerful. Before the prophet, before the person ngoba emaphazulu into eqala bayenzakala ngoYesu. Before baye eklasini befundiswa ngoprofeta nendidi zeprofesi bayakwazi ukugcina. Sinabantu abangakwazi ukugcina, abangakwazi ukuthetha ngoYesu, bagweteka nasemigwaqweni akukabathethe begumbi losisi. Ubona uvele igumbi losisi but akaveli uYesu. Kakade lo muntu akahlangananga noYesu wagangwa igumbi losisi. Into yazona igumbi losisi lo muntu lo esineva ithi iBhayibheli bababuza abantu eJerusalema bathi siyabazi. They are not educated, they are not trained, they are not skilled, but such boldness, but the speed. Sawuthetha ngoYesu noma bayabethwa abathuli boYesu, noma bayahlekwa abathuli boYesu, noma bayaqedwa abathuli boYesu. They have boldness. Liniswa uwasikawe ungenamazi Yesu. Liphathi uwasamagundi ekomiti neprosita yekawe ungekamazi Yesu. It's a hype of the season, it's a trend. Indaba yokwasito sekonto, but uwasikonto ungekamazi Yesu. Liniswa is not a trend. Liphathi liniswa wasikawe ungekamazi Yesu. Uthethe ngekawe ungasange wathetha ngoYesu. Unenikawe ithi ukhethe unyuke iwuthi kumele contracti uyovesa iviews ekawe contracti zange wabesitratweni wavesa iviews Israyesu wadifend Yesu. Idifend ikawe yakho ishuri udifend Yesu. Ayikabili yodwa. Abantu babesaziyesu, abantu banekonzo. He is recorded. It was all about Jesus. You did Jesus. Jesus uYesu. Imayazi noma yintoni iprosita. Iva nje manje kuthatha iprosita ayazi. Inhliziyo iyavutha. Idwele uYesu. Awuzazi into zenkonzo nentuku zenkonzo. You know Jesus. Nokuze awena unikele sibili into sithathileyo noma unayo imali yokunikela ngesikhathi uyiwenkonzweni ukade bakuvula ithuba lokugcina nethuba lokuvukisa inkosi yakho evelileyo kuyo noma unamali yokunikela noma usangenane esikomiti but uninyi into oyiphathileyo manje uYesu 5 minutes yokuthetha ngoYesu. Hallelujah. July, noma i-conference yashintsho ngoba abantu basenyameni ibhongo labo zimbuko zabo. It's all about
uyithungise ntoni kule kota ngoba abantu xa besenyameni baqhayisa ngento zenyama. uYesu yanipha abanakhala noYesu. Motivation wabona xesha lokufundisa izikole abelungiselela ikota balungiselela imbonakalo babezila ikota ise-3 months ahead. Kwizinela ikota kuthandazela uMC, kuthandazela ozawuvula ikota. Abangoma bathungisa impahla, bathenga impahla, bacinga the-content. Akekho nekhala loba nomtopleniweyo uyithini imessage. Abasekho abantu abathandazela imihlangano. Sokuyinkqubo yesiqhelo. It's our social covering. Sobona abazala bethu basemakhaya esabaqhubela kudala. Alikho ikhala loba uThixo uzawenza ntoni. Sithathwa ngumoya wexesha. Moya wexesha siteswini. Moya wexesha. Moya wexesha. Kapela ngohlangana ucinga kwanza akekho into abekicebe phansi engekho sekomithini kuba yimeme yekomiti ukuthandaza ayisathandazela from monthly ukuya kwi-convention ayisathandaza kudenjwa ispeaker awusathandazela yayekwa into yokuthandaza yi-point action yayekwa ayisathandaza uthandaza ikomiti. Amen. Awusathandaza bayekwa abantu ukuthandaza masifunde bevele bese siyathandaza. Isithilelo chapter 2 incwadi kwibandla lase-Efese. Isithunywa sebandla lase-Efese sibhalele uthi utsho lowo uzibambileyo inkwenkwezi ezisixhenxe ngasekunene sakhe, lowo uhambayo phakathi kweziphatho zezibane zosixhenxe zegolide ukuthi ndiyayazi imisebenzi yakho nokubulaleka kwakho nomonde wakho nokuba ungenako ukubathwala abanobubi nokuba wabalinga abathi bangabapostile. Wabalinga abantu abathi bangabapostile. Qhubeleka tata. Bengengabo wabafumana engamaxoki. Verse 3. Uthwele unomonde. Uthwele unomonde. Uthe ngenxa yegama lam wabulaleka akwadinwa. Ngenxa yegama lam wabulaleka akwadinwa. As I am coming, the preparation konidayal kabadisile because xa ndiseteksini umoya ngcwele uthethe into exesha bekuthandaza ukusukela ngoMatshi ikhona into bendiyipreparisile. But man ndiseteksini namhlanje ndisuke eBhayi ndiza ngapha umoya ngcwele undinika le vesi. And I don't know, Noba is the verse of about Okan is the verse of is the message of the local church. But on so uThixo uyathetha kakuhle ukuyoma ku verse number 3 uthetha kakuhle uThixo uyabancoma. Amen. The problem itshitha xa kufika ku verse number 4. Xa kufika ku verse 4 xa ufunda verse 4 noko ke ndinalento ngakuwe yokuba uthando lwakho lokuqala washiyayo. Uthi noba unokubulaleka noba unomonde uthwele ungenakho ukubathwala abatolerate abenzi bobubi but awubatolerate naba bathi bangabapostile bexoka. But nanti problem enayo ngakuwe uverse number 4 uthi nanti ingxaki endinayo ngakuwe noko ke ndinalento ngakuwe yokuba uthando lwakho lokuqala walushiyayo. Uthando lwakho lokuqala walushiyayo. Khumbula ngoko apho uwe usuka khona. Khumbula ngoko apho iproblem apha
silwa nayo ngababazalwane bashiye uthando lokuqala. So what does this mean? That means iBhayibheli lithetha ngothando, uthi luthando lokuqala. Ayithetha ngothando lokuqala, akathethi ngothando olungalutho ngomlomo uthi ngiyamthanda Thixo. It's so deeper than that, but uthetha nge-purpose, uthetha nge-vision, uthetha nge-agenda eyayinikezwe elibandla for it to carry it out. Uthetha ngomthwalo, uthetha nge-corridor oyinikezwe elibandla baliyenze. I-problem yalo elibandla liyamdefendela uThixo, futhi liyabaza abaprofethi bomxoli, liyabaconfront abaprofethi bomxoli, animatolerate abaqokayo bethi bangabapostile. But i-problem yolibandla lisuke kuthando lokuqala. Uthando lokuqala lithetha the-purpose of our existence. What is the purpose of abantu bayakwazi ukuqhubeka bamkhonze bemthanda uThixo but belahlekelwe lubizo lwabo, bengasayisevi purpose, bakhonza amidst the purpose, bakhonza eqaleni nenjongo kaThixo ngelibandla. That means when we stay sokulwa, because ibandla liqala kahle likhule lifike kwindawo ethile apho lingasaqhubekeki phambili, lifike like lime for a long time. Into elandela lizawuphinda umfa. Ubaba kwibusiness besawuthi lizawudecline, but it's not the organization, it's not the business, it's the church of God. Endaweni ka-decline kusetshenziswa u-backslide, liya-backslide before abantu bayejwaleni, before abantu bathakathe, noma abantu bakwazi babeka kathakathi. Abethi uThixo bawile ukuwa ngokaThixo kukushifta kwi-purpose, kukushifta kule nto ayithunyiweyo ukhonze kodwa ungasayenzi le nto ayithunyiweyo. What is the purpose of our existence? Singobani thina? Uyawisi thunento yintoni umsebenzi wethu phakathi kwamabandla asixhenxe silibandla lase-Efes? Yintoni umsebenzi wethu? Alethi lisukile othandweni lokuqala, abaqali yokhonzisa bona basezapha ngenkawu, kodwa xa befika apha they don't do the purpose, abayenzi le nto abayibizelweyo. Ngoba ukuwa kwebandla ayikho uThixo walakhethi, abantu balakhethi bayangena kodwa bawile, bayanikela kodwa bawile, bayaya kunyanga, bayaya kugoda kodwa izulu lithi lisukile. You have shifted from the original intent, from your purpose of existence. Le nto elithunyiweyo anisayenzi. So uthi ndinalento ngabuyi ngoba uThixo xa ethi usukile othandweni lokuqala, akekho uyekile ukhonza, akatukhonzisa ngoku. Uba uThixo njengoba ndisisiwe undithume ukuba ndiyoshumayela, ndiyovangela. The moment ndiye kuvangela ndizoba ngutshelele. Ngoba Thixo ndisukile othandweni lokuqala, andithandi tu noba ndikabuzukiswa kugqibela mna ndinika ndithi ndiyakuthanda Thixo, but uba andiyenzile because uThixo cares much about the purpose. I-purpose yi-obedience. I-purpose uyenza out of obedience, not out of inconvenience. Awuyenzi xa uconvenient. I-obedience ayikokuvuma xa imeko sivuma. That's why iBhayibheli sithi obedience is better than sacrifice. Abantu bayasacrifice but basukile kwi-purpose. Banqaba ukunikela kakhulu, noma unganikela kakhulu laa nto ibizelwe uba awuyenzi. Uthixo unengxaki, unale nto ngakuwe. So ibandla lingakhuthala kakhulu, libe number one ekhoteni, libe number one econvention. Ayithethi uThixo ukholisekile lilo. Into ekholisa uThixo ukuba enze icebo likaThixo. Ithi iBhayibheli uDavide kwesakhe isizukulwana wakikhonza. Into eyiphrufu uba siyamthanda uThixo kukwenza, it's not about ukwenza, but kukwenza le nto akubizele yona. Asenzi noma yintoni, asisifanisi nabanye abantu
senza, but senza exactly lento uThixo asibizele yona. Nasenza lento uThixo asibizele yona. Yiyo my evidence uba siyamthanda uThixo. Umuntu basithi I love you God. Uthanda uThixo. I will express according to a definition of love. But the expression yothando kaThixo we-expressa ngokwe-definition yakhe. Mhlawumbe wena ukuthanda kukhupha izinqumo. But ngabeka ngibizela ukukhupha izinqumo. But ngiyabulela izinqumo. But angibizela awukayenzi lento ngibizeleyo. Ya. Wena usithi hayi yenziswa ukuthanda. Ukuthanda uThixo ukwenza lento ayithukumele. Ukwenza lento akubizele yona. Ukwenza intando kaThixo. Those who love God ngabantu abenza intando yakhe. Intando yakhe nzulu, intando yakhe ifihlakele. Number 3, intando yakhe yakhosta. It's not easy kuyenza intando yakhe. Amabandla amaninzi ayincama ayenza intando yawo, enza ibhizinesi zawo, abayenza intando kaThixo. And it's a time for revival. Lapho uThixo align ibandla, lapho uThixo kuyisela ibandla kwi-purpose yayo, apho uThixo redefine the purpose and the purpose of the existence of the church. Kutheni ibandla likhona, kutheni likhona ibandla lasent of Christ. So kuyasiza uThixo kuyisela ibandla esiporweni, uyali-aligna, ungalibuyele kwinjongo yalo. It's the season of the revival. It's the season of the move of God. Ibandla liyabuyiselwa endaweni yalo. But before we lose the purpose, we can't suke endaweni yalo, we can't suke edwaleni. But the purpose netando do it as I suki edwaleni when you are shifted from the rock and how see but how shifting. The problem ebandla libhizi kakhulu, yazi xa ubhizi awuziva naxa usukile. Because ubhizi unayinto uyenza but lento oyenzayo ingaba yilento ibizeleyo na. Are we doing the purpose of our existence? Singobani. Okay, read verse 5. Ukuze siyeke. Verse 5. Khumbula ngoko apho uwe usuka khona. So God actually is calling us to repentance. But the kind of repentance is not the repentance as we know when we talk about the repentance. But the kind of repentance is repentance yokusuka elubizweni, yokusuka entandweni, yokusuka kwicebo likaThixo, kwinjongo uThixo asimkhonzi lokuthanda kwethu. In the fact that if awivuliwe kuyakhonzwa Monday to Sunday, ayikhethi ukuthi kukholisekile, uthi kukholiseka xa simkhonza ngale ndlela afuna ngayo. So uthi ngokukhumbula apho uwe usuka khona. Sine-problem ngoba siyabheka senithi siwile, sisukile kwi-purpose, sikwi-state of backslide. Ngelishwa elikhulukazi elokuba when the church is at the state of platonic, isuke from platonic ingene kwi-decline, which I call a backslide, i-state of backslide. Abayeka abantu ukusindiswa, bayangena ngakamnyango but bangena ibandla liwile. So xa kuthiwa remember, khumbula uba uwe usukaphi, unzima kakhulu kuba ngoba abazi noba besiphi bangene ngokusesiwile. Ukunzima kakhulu kubo ababonaba bangene ngosesiwile, seliwi-state of ubhilumfa, selidihlale kubi kakhulu kubo. Kunzima kakhulu because xa kuthiwa khumbula apho uwe usuka khona, babalost bona uba hayibo siwephi ngoba sifike kusenziwa lento nathi senza lento, uthetha ngantoni xa uthi siwile. And the most of the time ngabo aba-challenge move kaThixo. Xa lethi uThixo ungakhumbuluke bamanda phambili bathi siguqukela ntoni. Xa lethi uThixo wenza into entsha bathi yintoni erongo ngale siyenza, sirayithi ngale besiyenza, masiqhubeke senzele ngoba babona into erongo, bafike seliwile ibandla.
because bafike kunje babona ku-right kakunje. So now God is calling us back to repentance. Ukubuyela kwinjongo yethu, ukubuyela ku-purpose, ukubuyela emizweni esibizelwe lona. Lithathe tata. Khumbula ngoko apho uwe usuka khona, uguquke wenze imisebenzi yokuqala. You repent. Wenze imisebenzi yokuqala. Wenze imisebenzi yokuqala ungarepentanga. Ngeke urepente ungakhumbulanga. Because how urepentela ntoni? Kaloku xa urepenta funeka uqale wazi urepentela ntoni. Xa ungakhumbula kuwe khona, that means funeka wazi uba uwelephi. So that means because sokungene abantu abaninzi abangaziba yintoni ibandla, especially to our local church, to our home church, back to God. Ngene abantu abaninzi abangaziba yintoni back to God. And bafike sekunje abanye bazalelwe apha basindiswa. Yes, bakhona kuKristu, but kwinjongo kwi-purpose ka-back to God abekho. Abamazi ba yintoni back to God, abasazi basingobani. They don't know who are we. Bathi basizinkonzo njengezinye inkonzo, sizinkawo njengezinye inkawo, because bafike sekunje. So ke ngoku kudingeka abantu who will give us the picture. Abazawusinika picture, not just a picture as in ukufunda amaphepha history, but kudingeka abantu who will download the purpose of God and the move of God back to church. Ebayibuyisele ebandleni, not abantu abazokwanisa. Undive kakuhle xa ndithi kudingeka abantu abazosizobela. I speak about people abazodwaliswa Holy Spirit and manifest the purpose of God in the church of God. So that means you're going on. I'm just praying about easy. So because program yethu funa kutshintsha indlela esikhonza ngayo ukuze sikwazi ukubuyela kulento sikhumbule uba siwesisukaphi. Funeka khona abantu abazovuswa nguThixo, abazawusetyenziswa nguThixo to manifest ukwazi sikwazi uba sitshintshe indlela esikhonza ngayo. So xa kuthiwa khumbula, that means kumele siyeqaleni sibone uba xa yayiqalwe ngantoni. Uyabona ke umulini abantu sikibe lapho because ukhona bafike ukuthi ikota abantu bayaqala sikota and abantu bayimiswa sikota and abantu baqanga yekota ngaphela. Baliba abasesa yekota for 2 years COVID. Sangabi kwikota zangiphele lekala. Lekaba imiswa ngabonyanga nekota. Lekawa igama alubathandazwa kuthandazwa uthanda kuphela unyaka kuphela nomnye kuphela itiketi uthandazwa leyamini wehlagayo mayiphindwe apha singasiye kodeni ingenaphindwa asizi uveli ingenaphindwa asizi program ingenaphindwa kekise ngoba vele yayingaqalwanga ngekota no weekly no monthly yayiqale Holy Spirit bakuthandasiwe wehla umoya kwaqala ibandla lazalwa singena kwikota. Uba ngabo uye kwikota ukungasenza weekend xa yaba-back to God ndiyaphela emva kwe-COVID. Nabanayikota mhlawumbe noxesha ngalo nontengisa nabanayikota eCOVID yaphela iCOVID 410 anyone ngathi imiswe zikota. So funeka ngokusejonga uba yayimiswe zithole eqaleni. Eqaleni sodawunlowuda uba yintoni ayimise nomsebenzi singekafiki ikota. Bazalwane ababhalayo kwihistory babhala ngo-19
1945, ngo-1950, ngo-1960, makujonga uba ngalaa maxesha yintoni eyayicommon eyayisenziwa libandla kweziya ntsuku lalihleli kwi-chapter 2 verse number 42 ezenzo babezingisa ekuthandazeni nasekuzileni umhla nakwifellowship beqhele zizonka engekabikho amaprogram but ibandla laselikhona zingekabikho i-man-made procedures but ibandla that's why iprocedure ekhona engakwazi usijika kuthiwe mayoamendwa ibandla libizo iprocedure eyenziwe nabantu enganiyo-ajasto inganiyo-amendwa that means we are missing something. So ukuthi ngofuna kubuyele kwi-apostolic doctrine, apostolic teachings. Buyele kwincwadi zezenzo, kwi-part in the New Testament, the church of the New Testament, the apostolic church. Otherwise, so I not. Yeah, especially the generation that is coming. Yeah, especially me Sunday morning. Ungazi ukuthi kakhulu generation. Yeah, we in the court. Yeah, ngoba wamiswa ikota wena. Don't talk to the girls court ebukele up. You will need something powerful than court. Right. When a man and a girl report, from them report that you want them to go to them don't get permission or not. You know something powerful. Okay, verse 6. Wenza imisebenzi yokuqala wenza imisebenzi yokuqala okanye here is the caution nanti warning okanye ndoza kuwe kamsinya usenxise isiphatho sesipane sakho endaweni yaso. Yazi ibandla ngokuxaselikhonza kususwe i-candlestick endaweni yaso because that candlestick speaks of influence, speaks of impact. Sikhonzela i-organization yethu asakhonzela ne-impact elizweni. Why? Kususwe i-candlestick. Lento isenzo asishayine, lento isenzo asibesi our lights, our influence, our influence in society, our influence in society. Manage organization, but to the world you add no value. Nabantu abasemandini abantu basemthanda abakucingi nokucinga ngoba awuna value. I-lampstand yakho yasuswa. You don't have influence. Awuna influence. You don't have spiritual power. Nabagunya, principalities, the authorities, ezihlasela abantu basemotheni azikholiki. You are not a threat because ususwe the candlestick. Susiwe. Into eyenza ibandla libe ne-voice yina candlestick isusiwe. Why? Isuswe ngoba you've been disobedient. Udala ukhonza ngokuzithandela, ukhonzela i-program, ukhonzela i-organization, ungakhonzela ukuplease uThixo. As a result, i-influence isusiwe. That's why nabantwana bethu bezohamba beyokhonza kwezinye ministries because there is no life. Isusiwe la candlestick akho bomi. Wona kungilwa esicalanzini. Sinyamezele kodwa akho bomi. You know the life uJesu amazwi wathetha uNamoya ambomi. So influence behlangano yethu inkonzo zethu noba ngamagroup noba imihlangano le mpaka ngifika noba ngithethanga noba ngikho program bakangiphuma from the but ngoba abantu abanye bagulini abanye bayekile onke khonza lethawa amagumba konke kangeniswa abathethisani kweliwe baliwa. There is no life. So now ubungozi kebalekithethwa kuthiwa khumbula apho manje sibuye lapho siwe sisuka khona manje. Hayi kudala kubaliswa kudala kuthethwa manje sivale imilomo singasashumayezana ngayo kodwa sibe siye manje simatshe sibe siye lapho sisuka
yakhe nabasephakathi awulimali asifele nyawo zethu sithandaze anabantu bekhosele inkosi khona basande lemasoko yamakhona basika mahambo ya kukhona apho siwe sisuka khona ukukhonza kwethu bobu kungathi sometimes asimameli no siyamatha kukhona apho siphila khona kukhona into esiyifileyo kukhona into esibaliselwe ngayo kukhona into esiyiphuphileyo silele kukhona into esiyibonisiweyo uba kulindeleke ntoni ngexesha ibifana kwenzeka ntoni kwexesha and we are going there. Hayi siyaphinda siyabuyela ungeke sibe yinkawe kude kuyovalwa ngeke singabi na-impact kwisociety singaziwa kwi-community singaziwa kwi-district singaziwa elizweni no let's vision go back to God kwakuyi-vision ezoshape i-South Africa ezonikeza i-direction i-South Africa sawufika nine Cairo sohlulwa yi-North Crest sawufika nine Cairo sohlulwa yi-OR Tambo. What is our influence? Where is our power? Where is our voice? Asiphakamisa izandla zethu. Haya mashanda yenemekora bashika yana mahando kusika yana mahasoro mokosana ya kumyalezo abantu abakhalayo kumyalezo abantu abanempati yomabota kubendini kunje ayiripento kukhelekileyo uyiripenta kwabantu abathi